Bongwe ya setlhoeng sa tumelo dumedisiwa ke kodu ya gagwe Modimo wa ga Seleka. Re tsena mo karolong ya bobedi ya kgaolo ya 18 jaaka ke ne ke bua mo bekeng e fetileng gore re rapelle ba bangwe. Mme gompieno re a go tswelela re leba mekgwa e farologaneng ke dumelang gore e tla re wetsa thulaganyo e wa re ammaruri le nna ke tla simolola go rapela. Gantsi re na le go gakwa ke mahoko fa re tsena mo thapelong, fa motho a kopiwa gore a rapele mo kopanong a bule kopano ka thapelo, motho wa batho nna mo pitlaganong, ba bangwe ebile ba feletsa thata ke the mighty OJs bao ke kopaneng le bone mo kgolong ya me mo dingwageng tsa bo 18. Ke la kwalela Walter William Powell mo go le Eddie Levet pina ya thapelo. Ke sale ke rata thapelo ye lwa ntlha fela fa ke e utlwa ya nkama maikutlo mme le gompieno e ntse e le maleba
tshotse matsapa pele a go batla mahoko a thapelo ye mme kwa bofelong ka re ke a ranolele wa legodimo motlhodi wa tse tsotlhe ke ikobile jaaka ke iname hatlhorong ya gago ke rapelela lorato ke rapelela boitumelo le kagiso go nna teng mo lapeng la me a le mowa o boitshepo wa gago wa ge mo pelong le mo tlhaloganyong ya me mpha maatla ka gore nako dingwe ke nna bokoanyana ke tlhoka thuso go tswa go wena gore fela ke kgabole le go tlhaloganya go wena ke tlisa thapelo ya me go wena ke romela mowa wa me tshameke karolo ya me go tlosa pelaelo mo leineng la gago gore lefatshe le itse gore le rwesamang molato mo diphosong tsotlhe ke rapela gore thato ya gago e diragale le lesedi le tlhabe ka tlhaloganyo le tlhabe le batho botlhe o rute rre go rapela gore ba itse fa thato go diragala ya gago mme ba tlhoke go itse go rapela ke rapelela bakaulengwe le bakgaitsedi botlhe gore ba tswelele go rapelela lorato
gagwe ke pholoso ya rona. A re tsholetse dipelo go leboga le go tlela boitumelo ka Jesu a le lerato, ebile a ka se re tlogele ra wela. Lerato la gagwe ke thata, lerato la gagwe ke kgalalelo ka go sa khutleng. Ke batla go latelana le di ya gago, gongwe le gongwe kwa e nkaelang gone. Ga go nthe sepe morena, ke a solofela gore le wena ga o tshwenyege. Ke batla go tsamaya le wena, ke bue le wena, ke dire tsotlhe tseo di
mme pelo ya me ya tlhomoga. Jaaka ke ne ke bua, ga o itse go rapela, ga o itse gore o simolole kae, o simolole jang. Keresete Jesu o ne a re ruta go rapela fa o buisa mo Mathaio kgaolo ya 6 temane ya 5 go ya go 13 a re, gape fa lo rapela lo seke lwa nna jaaka baitimokanyi, gonne ba rata go rapela ba eme mo disinagogeng le fa makopanelong a ditsela gore ba ipontshe batho. Ammaruri ke lo raya
gore ba nne bongwe fela jaaka le ke santse ke na le bone mo lefatsheng ka ba femela ka leina la gago bao ba nneileng ka badisa ga gope wa bone yo o latlhegileng